Hello and welcome to my channel. Aji video tut moi Ahomor awards logo related jikini current affairs ase heburia include korisu. So Ahomor award report mor agote duta moi video disu. He duta video tut moi Ahomor national level award aru state level awards bura biko details so discuss korisu with recent updates. Kotike tat jikini recent updates ase 2020-21 jibur bota pradan kora hosil. Hebur moi etu video include kora nai tat notoka bure etu video tut moi include korisu. Kotike ei tinuta video jodi apnaloke sai moi bhabo Ahomor awards logo related jikini current affairs from 2020 pura apuna 2021 or June July loike e guti khini cover hoi jabar July episode jodi aro kisman award de tetiale he bilak apnaloke note down kori jabo aro agor video tu tat mor Hilpi award Bishnura bhai award Birendra Kumar Bhattacharya award biatsot Bhavendranath Shoikia memorial award ei hokolo bur je bilak recently dia hoise hokolo bur tat already include kora ase gotike tinuta video apnaloke halke sabo aur awards related questions sadharonote sokolobur examote frame ha dekhibole pa aur APSC jehetu ba 30 to 35% apunar assam related questions ahibo moi bhabo ahomor prottekto topic e apnaloke halke swato ottonto joruri so aji video to start koru 10th moghayoja award 10th moghayoja award to pradan kora hoisile ebar eminent researcher and writer paramananda mozumdar debo The award recognized his invaluable contribution for compiling a book on Dhol Maestro Moghai Oja. So Moghai Oja asile ejon Ahomor musician. He was a musician from Assam who popularized the Dhol of Assam to the world audience. Moghai Oja award to institute kora hoise 2011 not by the Jorhat district of the Ahom Jatiyatabadi Yuva Satra Porikhodor dara. আৰু এই অ্যাওয়ার্ডটো প্ৰত্যেক বছৰে মোঘায়োজা দেৱৰ ডেথ এনিভাৰ্চাৰি 15 মাৰ্চত প্ৰেজেন্ট কৰা হয় নাইন্থ মোঘায়োজা অ্যাওয়ার্ড লাভ কৰিছিলে লোকনাথ গোস্বামীয়ে আৰু মোঘায়োজা দেৱে তেখেতে অসমীয়া ফিল্ম কিছুমানতো এক্টিং কৰিছিলে সেইবোৰ হৈছে পিয়লি ফুকন ৰঙা পুলিচ প্ৰতিধ্বনি মাহত বন্ধুৰে মৰম তৃষ্ণা এইবোৰত প্ৰতিভা পাণ্ডে বৰুৱা অ্যাওয়ার্ড প্ৰদান কৰা হৈছিলে নটেড এছামিজ থিয়েটাৰ এণ্ড চিনেমা আৰ্টিষ্ট পবিত্ৰ ৰাভা সো প্ৰতিভা পাণ্ডে বৰুৱাৰ বিষয়ে আপোনালোকে অকণমান চাই থব মুনীন বৰকটকী এৱাৰ্ড সো মুনীন বৰকটকী এৱাৰ্ড তিনিজন অসমীয়া ৰাইটাৰে পাইছে তেওঁলোক হ'ল অংকুৰ ৰঞ্জন ফুকন মনোৰঞ্জন বৰি আৰু অভিজিৎ বৰা অংকুৰ ৰঞ্জন ফুকন আৰু মনোৰঞ্জন বৰিয়ে তেখেত এওঁলোক দুজনে মুনীন বৰকটকী এৱাৰ্ড পাইছিলে ফৰ দ্য ইয়াৰ 2019ৰ বাবে আৰু এই 2019ৰ এৱাৰ্ডটো প্ৰদান কৰা হৈছিলে 2020 ফৰ দ্য পয়েট্ৰি কালেকশ্যন প্ৰচণ্ডত এণ্ড শ্বৰ্ট ষ্টৰী কালেকশ্যন মজু অভিজিৎ বৰা চৰি ইয়াত বৰুৱা হৈ আছে বৰা বেক দ্য এৱাৰ্ড ফৰ দ্য ইয়াৰ 2020 ফৰ এ শ্বৰ্ট ষ্টৰী কালেকশ্যন দেউকা কোবাই যায় সাহিত্য একাডেমী ইয়াৰ 2020 চ' সাহিত্য একাডেমী ইয়াৰ 2020 এবাৰ আমাৰ অসমৰ পৰা ছজন ৰাইটাৰে লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিল ফৰ দেয়াৰ ভেলুয়েবল কণ্ট্ৰিবিউচন ইন দ্য ফিল্ড অফ লিটাৰেচাৰ তেওঁলোক হ'ল ৰাইটাৰ অপূৰ্ব শইকীয়া তেখেতক শ্বৰ্ট ষ্টৰী কেটেগৰীজত ছিলেক্ট কৰা হৈছিলে তেখেতৰ যিখন বুক বেংক ছাটাৰ বাবে লেট থৰ্ণিধৰ ৱেৰী তেখেতকো শ্বৰ্ট ষ্টৰী কেটেগৰীজতে ছিলেক্ট কৰা হৈছিলে তেখেতৰ বুক গুৱাথানে লামায়া গদান আগানী বড়ো লেংগুৱেজ ডিজেণ্ডাছে পাইছিলে সাহিত্য একাডেমী য়ুৱা পুৰস্কাৰ 2020 ফৰ ইজ পয়েট্ৰি বুক মেক ঘোঁৰা বড়ো ৰাইটাৰ নিউটন কে বসুমতীৰ তেখেতেও সাহিত্য একাডেমী য়ুৱা পুৰস্কাৰ পাইছিলে ফৰ ইজ ৱৰ্ক অৱয় অৱ অৰ অগ আৰু মাধুৰিমা ঘৰফলীয়ে তেখেতে লাভ কৰিছিলে তেখেতৰ শ্বৰ্ট ষ্টৰী বুক ফচঙৰ বাবে বাল সাহিত্য পুৰস্কাৰ 2020 অজিত বৰা তেখেতেও বাল সাহিত্য পুৰস্কাৰ 2020 পাইছিল এছে কেটেগৰীত গঠচা বিস্ময়ৰ বাবে সাহিত্য একাডেমীটো হৈছে এটা অট'নমাছ বডি এণ্ড হুইচ কামছ আণ্ডাৰ দ্য মিনিষ্ট্ৰী অফ কালচাৰ ইট হোষ্ট দ্য লাৰ্জেষ্ট লাইব্ৰেৰী অফ মাল্টিলিংগুৱেল লেংগুৱেজ মাল্টিলিংগুৱেল বুকছ ইন ইণ্ডিয়া পদ্ম এৱাৰ্ডছ পদ্ম এৱাৰ্ডছ এইবাৰ অসমৰ আমাৰ নজন ব্যক্তিয়ে লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিল তেওঁলোক হ'ল আমাৰ ফৰ্মাৰ প্ৰাইম চিফ মিনিষ্টাৰ লেট তৰুণ গগৈদেৱ তেখেতে পাইছে তেখেতক পদ্ম ফুকন উপাধিৰে সন্মানিত কৰা হৈছিলে ফৰ হিজ এক্সেপশ্যনেল এণ্ড ডিষ্টিংগুইছ ছাৰ্ভিচ ইন পাব্লিক এফেয়াৰ্ছ বাকী আঠগৰাকীয়ে পদ্মশ্ৰী সন্মান লাভ কৰিছিলে তেওঁলোক হ'ল লক্ষ্মী বৰুৱা ফৰ ছ'চিয়েল ৱৰ্ক গোপীৰাম বৰগয়ান বুঢ়া ভকত ফৰ আৰ্ট বিজয় চক্ৰৱৰ্তী ফৰ পাব্লিক এফেয়াৰ্ছ মংগল সিং হাজোৱাৰী ফৰ লিটাৰেচাৰ এণ্ড এডুকেশ্যন এণ্ড দুলাল মানকী ফৰ আৰ্ট বীৰুবালা ৰাভা ফৰ ছ'চিয়েল ৱৰ্ক
Roman Sharma for Literature and Education Journalism and Imran Shah for Literature and Education. Padmay Awards are one of the highest civilian honors of India. Okay, our Padmay Awards Institute was in 1954. Our Padmay Awards to protect Bosore Republic Day, 26 January, announced for a hoy. Except for brief interruptions during the year 1978, 79, 1993, and 1997. So, Egeta era Bahire, Baki Republic Day, Padmay Awards were announced for a hoy. The awards are given in three categories. So, tinita category dia hoy Padma Bibhushan for exceptional and distinguished service, Padma Bhushan for distinguished service of higher order, and Padma Shri for distinguished service. The award seeks to recognize achievement in all fields of activities and disciplines where an element of public service is involved. Public service element to involve hobo lagibo. Kune decide kore se kune Padma Awards to pabo. So all nomination received for Padma Awards are placed before the Padma Awards Committee. Prime Minister every year Padma Awards Committee ekhon gathon kore. Gotike hokolo jibe nomination kora hai hom nomination bilak Padma Awards Committee homukhot present kora hai. Okay? The Padma Awards Committee is headed by the Cabinet Secretary, includes Home Secretary, Secretary to the President and 4 to 6 eminent persons as members. The recommendations of the committee are submitted to the Prime Minister and the President for their approval. The recommendation episode Prime Minister or President or whom called the telukor approval. Award winning film Bridge. So Assamese film Bridge honored with the special mention award at the IFFI in Goa. Our a film con producer or direct police Kripal Kolitai. Assamese film Bridge revolves around the devastating flood problem of Assam. Our Sibarani Kolita tekhet Lokhimpur dhokua khanar hoy tekhete ei Bridge movie kon obhinoyor babe best actress award labh korise at the Ottawa Indian Film Festival in Canada for her role in this film, that is Bridge. Sibarani Kolitar agote ei award to anegora ki amar ahomor actress egora ki paisil teo hoise earlier veteran actress from Assam Seema Vishwas begged the same award in 2019 for her role in Idan, a Malayalam film. So, ekhini kotha apnake mone rakhibe eneko question famabo pare je Sibarani Kolitar agote e Sibarani Kolitar nam to sobei paribo easy ekdom. Okay, so iman famous hoise gotike je tekhetor agot kun okhomi actress e award to paisil aru ki kun kon film or karone gotike mone rakhibo Seema Vishwas for her role in Idan, a Malayalam film. Indira P.P. Bora received Kerala Government Award. Noted dancers and Padma Shri Indira P.P. Bora received the highest national award of the Kerala Government, Guru Gopinath Natya Puraskaram. So Indira P.P. Bora, Kerala Government or national highest national award, Guru Gopinath Natya Puraskar, laugh kurise. Parag Kumar Das Journalism Award. So Parag Kumar Das Journalism Award 2021 laugh kurise veteran photojournalist Anupam Nath. 67 National Film Awards. So 67 National Film Awards so amar ahomor movie Ronua Who Never Surrendered has been selected for the best film in 67 National Award in the Assamese language category. So Assamese language category Ronua film kone best Assamese film or honma laugh kurise. The film has been directed by Sandra Mudoy. Another Assamese film, Fireflies, Jonaki Purwa, by Prakash Deka on LGBTQ theme, has been honored with jury special mention in feature films category. Our logo is 67 National Film Award, Baki Bila ko apna logo site hobo, kun kon best film hoise, kun best actress hoise, okay? So, moyat akhomar logo related kini disu. Assamese short film, Hogun, has been selected for the 21st New York India Film Festival. Hogun is scripted and directed by National Award winner Utpal Borpojari. Aro Hogun khane already ekhane best film award paisile Guwahati International Film Festival. Okay. Hogun was screened at India's most prestigious short film and documentary festival, the 40th Science Festival in Tiruvananthapuram.
Assamese short film on lockdown was wins laurels outside India. So, Ohomia এখন short film এখন বনাইছে lockdown ৰ ওপৰত সেইখনৰ নাম হৈছে Dirt Life in Pandemic. Okay? সেই ফিল্মখনৰ director Kumar Kuldeep Medhiye তেখেতে best director award লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে at Aporia International Village Film Festival 2021 in South Korea. It has also been selected for Bristol Interfest 2021 USA and the Golden Bridge in Istanbul Short Film Festival 2021. So Dirt Life in Pandemic has also bagged the Jury Award at the Nowre International Film Festival in India. So Dirt khonor logo related jukini award gute khini facts apnaloke monot rakhibo. অসম ৰত্ন এৱাৰ্ডৰ বিষয়ে ৰিচেণ্টলি এটা নিউজ আহিছে যে আগতে অসম ৰত্ন এৱাৰ্ডটো এভৰি থ্ৰী ইয়াৰ্ছত এবাৰ দিয়া হৈছিল অ'কে চ' এতিয়াৰ পৰা অসম কে বি অসম গভৰ্ণমেণ্টে ডিচিশ্যন এটা লৈছে যে অসম ৰত্ন এৱাৰ্ডটো প্ৰত্যেক বছৰে দিয়া হ'ব আৰু অসম ৰত্ন এৱাৰ্ডটোৰ উপৰিও অসম গভৰ্ণমেণ্টে আৰু এটা ডিচিশ্যন লৈছে যে অসম গভৰ্ণমেণ্টে ভাবিছে ডিচিশ্যন এটা লৈছে যে অসম বিভূষণ যেনেকৈ আপোনাৰ পদ্মভূষণ পদ্মবিভূষণ এনেকৈ দিয়া হয় চ' সেই একেটা লাইনতে অসম বিভূষণ অসম ভূষণ আৰু অসমশ্ৰী প্ৰত্যেক বছৰ এই তিনিটা এৱাৰ্ড দিব বুলি অসম চৰকাৰে এটা সিদ্ধান্ত এটা লৈছে চ' অসম বিভূষণটো দিব তিনিজন পৰা ব্যক্তিক অসম ভূষণটো দিব আপোনাৰ পাঁচজন ব্যক্তিক আৰু অসমশ্ৰীটো দিব আপোনাৰ দহজন ব্যক্তিক চ' এইখিনি আছিলে অসমৰ এৱাৰ্ডচ ৰিলেটেড কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ আপোনাৰ যিখিনি গোটেইখিনি নিউজ অ'কে গতিকে আপোনালোকে মই আগতেও কৈছোঁ যে মোৰ এই তিনিটা ভিডিঅ' আপোনালোকে চাওক তিনিওটা ভিডিঅ' চালে আপোনালোকৰ আপ টু 2021ৰ জুন জুলাইলৈকে গোটেইখিনি কাভাৰ হৈ যায় তাৰপিছৰখিনি আকৌ নতুন কিবা এৱাৰ্ডচ দিলে আপোনালোকে সেইখিনি নোট ডাউন কৰি যাব অ'কে চ' ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা পালে আপোনালোকে জনাব উইথ দিছ আই টেক ইউৰ লিভ থেংক ইউ